Jovan Dučić. Žena. Ja snevam o ženi, većoj no sve žene, čija će lepota biti tajna svima, što je kao Božji dah u prostorima, koji ne dotače nikoga osim mene. Njen čar da je moje veliko otkriće, da mirno prisustvo te čudesne žene ne razume više niko osim mene, osim moje večno očarano biće, i pred čijom gordom lepotom od sviju samo ja otvorih oči začarane, i srce ko crni cvet iz gluhe strane, nevidljive kapi dok na njega liju, i njena lepota tako nedogledna, neobeščašćena hvalama glupaka, da obiđe tiho, kao snoplje zraka, sve tamne puteve duše, samo jedno. I ja, ključar čudne lepote, da s tajnom srećom vidim jasno da je ova žena od istog svetlog tkiva načinjena, od koga i bolni moj san obeskraj.